Dem argument and ting, yuh know. But mi deh yah so weh dem people a come up and seh to yuh, man, now yuh hurt mi. Nuh mek nobody frighten yuh. Talk weh yuh a talk, and all a dem pussy weh a send threat, dem cyaan do yuh nothing. Mek dem go suck dem mama. Batty boy, RT dem and di whole a dem. Talk weh yuh a talk, and do worse than weh yuh do. 'Cause now yuh nuh come disrespect her. Yuh just a talk yuh mind. No, mi nuh come disrespect her. Ah, no, yuh nuh come disrespect her. Yuh just a talk how yuh feel, and that's it. Nothing more. Dem a seh, di bwoy seh, oh, him a Nuh pay dem no mind. Everybody pussy ugly, after we nuh have cute pussy. But listen, him seh dat, him just seh dat off a true Jayden, so him just seh something. Him never mean, him just seh dat. Dat nuh vent him a vent. And him seh dat. So we just know seh dat a just vent. But as mi seh, yuh nah bring her down. Just yuh talk yuh truth and that's it. How yuh feel, yuh talk how yuh feel. Get it off a yuh chest and a it dat. All yuh hear people a talk bout, oh, none other woman